sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabutin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin sa malipot-lipot, maagnaw, nagtataga oran-oran na Lunes. Ritsa 4 kan bulan in Oktubre taon 2021. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa paga-urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw, pag-resibi ni report tali sa mga karonda ng urog na sa satoyang special naman eh. Sa satoyang ace announcer, ace reporter, Philip Barasina. Sa lado teknikal, ang sakuyang partner, paring sa binaobra. Uy niya ako, dahil ko nauugmakan abo niya ng kaputan-an pang Sabadong Happy Family Hour, kan RPNDC kaya garo namundo ako pa di. Ano mandungan niya ako kung suwarin ang pinakang nakakatabang na programa. Iyo pa ang gustong butasan kan sa kuyang padi. Inya ako dahil kumatugot. Aking ipaglalaban ang aking kumpadre. Na dapat dahil maghali dyan sa iyang RPN Family Happy Family Hour na yan. Gulpian mga singer. Pati yan sa to yung mga kababayan ng mga Bicolano sa ibang nasyon nagka-participate, nagkakaranta. Magin sa to yung mga taga-Ringkunada. Tapos garo gusto niyang butasan niya ako dahil kumatugot pading tsa. Dapat niya ako forever kaputan mo yung programang yan. Kaulayon ko niya ako si manager na dahil ka dyan ribayan. Uy, ano daw minsan kaya kita man napapanglingaw. Talagang ba kung perfecto ang mga tao talaga? Minsan napapanglingaw, minsan may mga desisyon na bigla. Minsan may nakukulgan man ang buot. Kaya dapat gayud mayong madaog kan kung ano man ang maging desisyon. Kung ano man ang maging pagbabago, dapat may konsultasyon asin may urulay. Tangarig dahil man nabibigla itong nakukulgan na biglang nariribayan. Kaya sabi ko, tsa, huwag kang alis dyan sa programa mo.
Pero kung malakas ako kay paring Cha, dahil siya mahali dyan sa pangsabadong Happy Family Hour na yan. Gustong gusto ko yan dangugon pag sa Sabado. O yan mga singer mo pati dyan sa Hermana. Lalo na si Monica Intiro tong makainit. Saka si Hermanang Maruha. Si Michelle saka si Maureen. O paano na kami makapagkaranta kain eh. O di ba? Palayogan ko man po ning happy birthday na mga masilibrar kan sa endang kumpleanyo ngonya na aldaw na Lunes si Mading Arlene Caceres haloy ng staff kan opisina ni Congressman Sal, Congresswoman Jusal. Aros daraga pa hanggang nagkapamilya si Mading Arlene Caceres siya on dyan ang loyalty sa magagum na Portuno, sa pamilya Portuno na masilibrar kan sa iyang kumpleanyo ngonya na aldaw. Happy birthday Mading Arlene Caceres, and may you have many more birthdays to come. Belated happy birthday man kay Atty. Leo Kaayaw kan siyudad kan Iriga. Nagsilibrar kan sa iyang kumpleanyo kaso udma gayo dito paring Cha. O kan sarong aldaw ito, garo Sabado kayo dito. Belated happy birthday na lang ali sa imong pamilya. Asin man ali sa RPNDC kaya yung pagbati taning happy belated happy birthday kay Atty. Leo Kaayaw. Mabuot na ama, matalino, matinabang na abogado kan siyudad kan Iriga. Aki niya ang aspirante sa aspirante sa kargong konsyal sa siyudad kan Iriga si Jor-El Kaayaw. Sa mga mag-aragom na si pamangking ko pala Daniela Kayla Bermas. Masilibrar naman kan sa iyang kumpleanyo. Ngunya na aldaw, happy birthday. May many more birthdays to come. Duman man po sa mga mag-arago, masilibra kan sa endang wedding anniversary, palayogan taman sindani na happy wedding anniversary. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Marere na bagaan ibatang mga barangay, munisipyo asin siyudad sa Camarines Sur medyo nag-aralwag na. Yao na ibigbugtak sa GCQ. Ano bang munisipyo sa Camarines Sur. Pag ECQ kaya sobrang higpit. Kan health protocol, kan mga policy. Pag GCQ man, medyo mahirigpit pa. O, pag MGCQ, medyo naghaharalawag na. Pwede na ang mga durodining ina yan, Saka ang mga edad kitong pinaparalawas, medyo nagdadagdag man. Tapos, ang mga ibatang mga senior citizens makakaluwas-luwas na naman. Mga tugang kasudma nag-file na nagplanchar na nin Certificate of Candidacy ang grupo kan Team 1 na buwa sa panginginot ni Mayor Atty. Fernando Ducot Simbulan. Mahala inapot ko si Mayor Fer Simbulan kung ano napili niya ang Oktubre 3 kan sa iyang grupo sa pagsunod kan sa endang COC sa COMELEC na buwa. Siya pala nagkonsulta sa sarong pungsoy expert. Ang sabi aldaw ngayon in Domingo asin pizza 3 kan bulan na Oktubre. Ang pinakamaswerteng aldaw asin pizza sa pagsunad nindo kan sa endong Certificate of Candidacy. Palibasa si Mayor nagtutubot sa pungsoy. Tulos niyang pinaarapodan sa iyang
linyada ansa yang grupo. Nag-uruyon man. Kaya sa pagtubod kan mga kandidato kan Timbuan na Boa. Asin kan sa indang mga supporters. Baad nga landslide na mangyaring resulta. Puon sa indang sinusuportara na gobernador, Luigi Villafuerte, mampating kalaban pati. Si BP Leni Robredo, sa agang pitsa 5, ay bana-banang magpasunad naman kan sa iyang certificate of candidacy na malaban for president sa maabot na 2022 presidential and local election. Malata kinumpirmar na mismo yan kan kaya ni pong mga susupport kay BP Leni na isang bayan. Kumpirmar na talagang madalagan for president. Isang bayan convenor and former Education Secretary Armin Luestro said Vice President Leni Robredo would file her certificate of candidacy for president on October 5, the same date she chose when she ran for the country's second highest post in 2016. Yan ha. Kaya kan Domingo intero nagpurlok-pulok sa ibang mga yaon salado kan opposition sa probinsya ng Camarines Sur, nagpaturya ato pasiring sa indang tutubod sa opposition sa Camarines Sur na man ang garo leader kan opposition sa Camarines Sur na si dating Congressman Nonoy Andaya. Napano na ngayon maayo sindang pangbato na pigsasariga na huhugutan ng lakas para magkandidatong gobernador kalaban sa gusto nindang parampaogon na pambato ka na Timbuan Kamsur. Ngunyan, intiro sindang namurlok-pulok. Dahil sabi nga ni Kong Elry Villafuerte, ang lumaban sa Villafuerte, siguradong, kung baga sa maglaban siguradong paalpugan sa laban. Ang lumaban sa Villafuerte, giba. Ayan ang sabi ni Kong Elry. Sa kata, si BP Leni, talagang although mamang kayang problema, dawa, mag-file pa siya ni na transfer kan sa iyang voters registration sa Magarao, dahil manangangahulugan na makandidato siyang gobernador. Tayo ang pigpaparapang pakalat man. Kan mga taga-oposisyon na pag inaapot kung si Sensendang pambato for governor, ang sinasabi si BP Leni Robredo. Mala yan. Ta siguro nangadji si BP amang hinulid sa Calabanga kan ini magpasyerduman bago pa magpa-Manila. Siguro pinasabngan siyang kung gusto mong tumabang sa mga Pilipino sa kasanasyon, magdalagan siyang presidente. Na yung pati ang gusto kan mga yaon sa lado kan mga supporters niya, maging kan mga kadakla na Bicolano, na mataan ning priority kan gobyerno nasyonal, ang Bicol region, na minsan napapabayaan man kan mga ibang nakaturukaw na presidente, nahali man sa ibang panig ng ating bansa. Kasi Luzon, Visayas, Mindanao. So, for the first time in the history of politics, swerte yun baga si BP Leni, maging presidente kan Pilipinas. Bakong iyo po, sarong tumbling na lang kaya, presidente na siya, kung siswerte yun siya, by divine mercy. Kumbaga sa by divine intervention, malay mo kung sa kagustuhan kan mala Diyos, di ba? Sa kayo man po ang pinapangadyi kan sa iya mga supporters. Saka kung magkasararo sanaan na
mga Bicolano, na suportaran si BP Leni, dako lang tabang po sa sayang candidacy kung siya mapail sa aga kan sa iyang COC sa pagdalagan na presidente. Kaya digdi po sa Camarines Sur, garo na hulaan talaga ni Kong El Rey, asin kan ibang mga loyalistang politiko, asin na supporters, maging kan ibang mga political analyst, na baad talaga ngayon mayong kalaban si Luigi Villaferte. And si Luigi Villaferte, kan magteripon ang mga alkalde, mga vice-alkalde, asin iba pang mga supporters ninda, kalyado ninda sa Kapitolyo kan sarong simana. Yaon po si Gubmigs Villaferte, yaon si Kong El Rey Villaferte. Kan ini tao na kan sa iyang mensahe, magdiskurso o magtaong mensahe. Napanganga, napatulala, kumbaga sa ano, napabilib. Napabilib, maging si Mayor Persimbula, nadulas na siya, sobrang bilib. Talaga ngayang bagay na maging gobernador kan probinsya ng Camarines Sur si Sir Luigi Villaferte ngaya. Tano man niya ako, Mayor. Kung nadangog ngayon nindo, duman lang ako nagbilib. Iba man ngayon pagdiskurso ngayon sa mga pagpapasyar, bibisita sa mga baro-barangay. Ito ngayon, teripon ngayon mga mayor, kang Camarines Sur, nagtaram ngayon ni mensahe, nagtaukan sa iyang mensahe, napaka-fluent mag-English, napaka-fluent mag-Bicol. Hararom pala niya ang English, saka ang tinataram niya, susustansya sa kabitamina kan sa iyang gustong ipasabot na mensahe sa mga opisyalis di gobyerno, sa malala na lokal, sa probinsya, asin sa mga supporters niya, ninda, napakagaling, napakatibay. Ang sa iyang vision, mission, goal, nadadaraw digdi sa probinsya ng Camarines Sur pag siya na ang gobernador. Kaya bilib na bilib. Kiniblit ko ngayon si Vice Mayor Rex Oliva, magkataid ngayon kami. Vice, amo nga di ang tirada talaga ngayang panggobernador na. Napaka-brilliant, napaka-talinong bata. Na talagang may pag-ano niya pati ngayon, napaka-timing. Kaya ngaya, sobra ngaya kong bilib. Asin sobra kong susuportaran si aspirant na Governor Luigi Villaferte kan probinsya. Napakagaling, napakahusay, napakabilidad. Dahil lang kita ikaanggot, pero ngayon mas matinding nga kipapa niya sa kaki. Brother niyang go ba no? Tara, mas malalim, saka mas matindi. Maski nga si papa niya, si Kong El Rey, napatungang nga sa kabiliban. Ano? O si Seman, siguro, pigbubutsurno na naman kaniba. Si ex-congressman Nonoy na magdalagan gobernador. Ay, nako. Garo, dawa pa paano, ang sabi ka ni Bada, naman niyang sintabo si taning ning araw ngay kadakula kan binutasan ka nakaaging eleksyon. Kan kung pag-ulay-ulayan kaya ang gastos, kan mga kandidatong gobernador, medyo dardako lang kantidad mananggad ang kaipuan mo. Sa katagaro kung mayo naman dakulaon na kantidad, o preparasyon sa logistics si Nonoy, dahil na malaban for governor, sa totoo lang. Kundi sabi ni Philip, bubutsurno niya da si Chuanoy Trinidad, former vice governor, na magpahil kan sa iyang COC for governor. Sige man akong irit, ano. Kundi ba kay guwaman dyan na magkandidato, pero kumbaga sa bakong masiram dalanon, bakong magayon dalanon, kung sa buro lang. Garo native kontra Texas. Kadaklan ang pusta dyan, dumana sa meron. Tantindog kan na meron, Texas, mistiso, maskulado, saka sobrang training. Kumbaga sa one play ang kalaban. Sa katang kalaban, bako man mistiso, bako man Texas. Kung may malaban nga, kung sa buro lang, kung sa derby, kung isasalpak mong manok sa Texas,
native sa naman ang dating, ay nako, ang gabos na postadores sa Bulangan, sa Laugan Bulangan, pirming ang Curahaw Llamado, pirming sa meron. Bako ng 6 Gs ang napurustahan. Pwedeng ang San Ribo nindo, paganaho na ng 3,000. Pangirita ko. Tadis ganado ibang mga makarandidato sa lado kan opposition mga tugang. Paano na siyempre, si Seman ang masuporta pinansyal sa mga makarandidatong mayor sa opposition. Kung mayo sindang payo, mayo sindang panlaban na gobernador, as in vice governor, di ba? Paano man si mga kandidato sa indang vice mayor, mga councilor. Kaya yun ang nga sabi ni kan ibang mga political analyst, baka after election, pati ang mga yaon sa lado kan opposition, maglipat na sa CWC. Kung di depende ngayon kung Il Revilla Puerte, kuna ako on pasinda, ta surusubra na nga ni ang mga kandidato ninda sa lado kan Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, and Team 1 Iriga. Oh. Kaya kumbaga sa si sobrang gama-gama nga kan lado kan opposition na sinda may pambato for governor, intero nga nagkaurula ang paksiw. Kung sa manok pilay ang pakpak. Dahil ka makalayog ning halangkaw. Pirmi ka sa nang sa baba. O kung sa imong kalaban player, ay intiro kang rurugadohon. Kaya maswerte ang mga kandidato kan Team 1 Kamsur sa probinsya ng Camarines Sur, taod ang kalaban, si Luigi Villaferte. Kung igwaman baka, kung sabi ko na nga sa burulang native na manok, isasabat mo sa Texas na intirong insayong maray. Sobra pati ang kamistisuhan, kagwapuan ang dating. Ay nako, Diyos ko. O digdi na naman kita sa lado ni Governor Mix Villaferte na nag-anunsyar na kan sa iyang kandidatura for congressman sa Rinconada. Na ang Rinconada, payaba niya dahil pinayaba siya, pinadangat siya sa laog ng tulong termino na sa iyang paggalaban gobernor. Pirming kadakol na buto ang nakukuha niya sa Rinconada. Kaya sobrang pinadangat niya ang Rinconada dahil sa sobrang pagpayaba sa iya. Kan mga taga Rinconada. Last election, kung bako sa Rinconada, kung bako sa Iriga, sa Rinconada, dahil siya malamang ng 5,000 laban kinunoy na andaya. Kaya ginana niya sa patulong termino niya for governor ka nakaaging eleksyon. Kaya sa iyang opisyalmenteng pagdeklarar, kan sa iya pong aspirasyon na magsirbi como representante kanikalimang distrito kan probinsya. Nasa puso niya, nakatatak sa iyang puso na ang mga taga-Rinconada pag sa imong tinatabangan, minarumdum nin pagtabang kung ikanama nangangaipon nin tabang. Kaya iyan ang dain niya da mawawara sa iyang puso, nakatatak na talaga, na nagtatanaw ning utang na buot ang mga taga-Rinconada sa mga politikong nakakapagtabang, nakakarumdum, nagmamalasakit, nagtataon ning tunay na serbisyo sa mga tao. Dangan si Migs ang tunay na maserbi sa mga taga-Rinconada. Si Migs ang tunay na nagpapayaba sa mga taga-Rinconada. Si Migs Villaferte ang mahinigos lalo para mas na an sa iyang mga programa, mga plataforma de gobyerno, programa, proyekto na gusto niyang darahon sa Rinconada, marealisar sa tabang kan sa endong mandatong itatao sa iya. Sabi nga ni Gob Migs, aanon mo, anhaloy nang naka-star, analoy nang taga-Rinconada, kundi ikaman pinapayaba. Aanon mo ang tunay na taga-Rinconada, aloy nang naka-star sa Rinconada, kundi man na itatao ang tabang para sa mga tao.
andayo na igwang sinsirong pagserbi, pagmalasakit asin pagtabang sa mga tao na nag-iisip kung paano kita maging first class district sa probinsya ng Camarines Sur. Iyon dapat na tabangan. Ilingunin do. Sa iriga ang plano niya kung siya ang maging congressman, bugtakan niya digdi, lalagan niya digdi nin sarong public hospital na kasing gayon, kasing tibay, kalidad kan Camarines Sur Medical Center na ipiglaag niya dyan sa Banasi, Bula. Singgayon kan Bicol Medical Center. Iyan ang plano niya na gusto niyang marealisar pag siya yaon na sa Kongreso. Sa more than 35 o sa more than 300 congressman, mga representative sa Congress, sa Kamara Baha, ang dapat duman na ipadara kan mga bisenos kan ringkunada. Itong may maray na track records, may maray na works experience sa government, itong kongresista o representante na may abilidad na pwedeng ipakipaglaban an sa iyang mga programa e proyekto sa iyang distritong irinirepresentar, na dadangugon ang boses, irirespeto kang Kongres, kang Kamara Baha. Arog nga yan. Ni di puntong lulo niya, former governor, former congressman Luis Robredo Villaferte. Asin kan sa iyang incumbent na ama, padangat na ama, na si Congressman El Rey Villaferte, nasaro sa mahigos, working congressman. Kaya pag nagsurumpay na ang tubo, paghali sa taas, pababa, dahil magkakaigwa kita ng halos baliduang congressman, ang sa iyang ama, saka siya, pag-abot kan 2022 eleksyon, marirealisar ang sa iyang magagayo ng mga programang proyektong gustong darahon sa mga taga-Ringkunada, na maabot ang panahon, mabibisto kita lalo, mababantog, magiging popular, na out pamanlugod, magikitang sarong first class district sa Ringkunada, Camarines Sur, Bicol Region. O tibaad, maging awardee kita pag-abot kang panahon na pinakang asinsado, pinakang magayon, maray na distrito sa enterong Pilipinas. Dahil inot, kung siya na, magkakaigwa na kita digdining sarong public hospital sa Iriga City, na dainahaman kan mga previous na mga administrasyon. Pabubugtakan niya digdi sa Ringkunada, specialmente ang Baao Community College. Asin pagtaraid pang lugar, arog kan Baao, igwa ng Baao Community College, ang Bato, ang Buhi, ang arin paman digdi yung Banwaan, magkakaigwanin Ringkunada State Colleges. Suba-subahon mo yan. Planong yan, naglambang pamilya dapat may graduado sa koleyo. Sa papaanong paagi, dagdagan ang mga community colleges na pag-abot kang panahon, gigibuhon niyang sarong Ringkunada State Colleges or universities para lalong magdahiwas ang mga courses, magdakul ang mga empleyado, makatabang pa sa employment, makatabang pa sa mga kakian, na makatapos sa koleyo, na libre sa pag-aadal, igwa pa nin allowance. May mga panggobyerno kitang eskwelahan sa high school. Kaya dapat, sa mga nakakatapos sa high school, igwang madadagosa na mga panggobyernong colleges sa Ringkunada area. Dakulaon pong maray natabang ini. Sa totoo lang. Pandua, ang Buhi, plano niya pong gibuhon sa Ringkunada na sentro, kanina apod na renewable energy. Subasubahon po nindo yan. Subasubahon nindo yan.
magiging barato ang babayaran ta sa konsumo ng kuryente sa parte kan Rinconada area. Kung makalaog pa ang Bicol Light and Power Corporation, Diyos ko, sobra-sobra na pag-asenso asin pagtipid kan mga member consumers kung magkaigwa kita digdi nin renewable energy. Arog kan ginibo kan mga Marcos sa parte kan Ilocos Norte dahil sa windmill, dahil sa solar energy, kabarato kan binabayaran monthly kan mga konsumidores sa parte kan Ilocos Norte. Na kung saan ngunyan, si President Joe Biden kan Amerika, saro sa tinataan niya po ng konsentrasyon man, ang mapadapit sa renewable energy, solar energy, na binabudgetan ninda kung pirang bilyon na dollars para no brownout. Dahil po sa Amerika, ang mga sasakyan duman, igwa ng mga dekuryente, kay puan permi ang kuryente. Sa mga konsensya ng mga establishment, na dapat no power interruption, no brownout, and kayang supplyan ang mga nagkukonsumo ng kuryente sa nasyon kan Amerika. Magin si Bongbong Marcos or si papa niya kan panahon, an ininot an renewable energy. Sakaan mga tinampo, pinagayon, pinahiwas sa parte kan pamilya Marcos sa sendang riyon. Na kung ini mangyari man sa to sa distrito tang ini, magkaigwa kita digdi ng sentro nin renewable energy and buhi. Asin magkaigwa kita digdi yun ng siring po kaya na serbisyo ng kuryente. Sabi ko na nga ni, sobra-sobrang maangat ang ekonomiya kan Rinconada. Tamay panahon na kita na makapag-invite nin mga manufacturing company, mga pabrika na pwedeng magbugtak ng negosyo. So mga investors na darakula pwede nang maglaog sa ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Lalo na mga tugang. Kung magkaigwa pa kita nin sarong international port sa parte kan Balatan, Camarines Sur, na ang plano ni Gubmigs, na pinunanan ninda ni Kong El Rey, ining mga tourism road network, na ninterong koneksyon kan mga tinampo sa Albay, Camarines Sur, masurumpay na dyan, na kung saan grabing pag-asenso kan parte kan Rinconada, parte kan na Balatan. Nailing na po nindo yan. Kung magkaigawa pa kita ang international port, pinakaray na ang mga tinampo, pinahiwas pa ang mga national highways dyan, national road. Saka sinasabi tang tourism road network sa parte kan Balatan. Mga borog takning hotel, restaurant, floating restaurant, pagmatiko, mangyayari na yan dyan. Suba-subahon nindo po yan na pag-asinso tadigdi. Sana buhay pa kita kung mangyari po ang mga bagay na ini. Anbula, linaganan niya na nin Camarines Sur Medical Center. Dakulang tabang sa programa sa salud sa nagihilang niya itong mga kababayan. Nagigibo niyang sarong tertiary hospital na magiging eksperto sa mga traffic accident or mga ining sa mga na-aksidente sa tinampo. May dialysis center na po dyan. May CT scan na po dyan na dekalidad. Subah-subahon po ninyo do. Anbula, gigibo niyang sarong agricultural hub para di kita magtios, maging sentro ng rice, maging sentro kan pagtanom nin paroy, pangarugan kan ibang banwaan sa pagtanom nin mga pagkakan na dai kita magutom sa parte kan Rinconada. Waan na bato, talcomers ta, i-develop niya po yan. Parte kang nabuha, ang plano ni Gubmigs. Dahil sa hiling niya, kakayano na, asin kaya na, asin pwede na. Naan banwaan ka nabuha, napigpaasin so kan mga simbulan. Taan mga tinampo dyan, haros konkreto na Dit na sana pa nakukongkreto Sa kaplano ni Mayor per simbulan,
magkaigwa dyan sarong international terminal or integrated terminal. Pag nagkaigwa pa dyan ng integrated terminal, purjo si Porsanto, suba-subaw nindong pag-asenso, taano, ang plano ni Gubmigs, ni kansa tuyang maabot na congressman, masunod na congressman sa Rinconada, iyo nagibuho ng sarong syudad. An banwaan po kanabuwa, Camarines Sur. Lalong-lalo na si Mayor Persimbulan maurag magpili nin mga kandidato dahil so apat niyang mga incumbent na mga mauurag, madudunong, mga matibay sa legislasyon. Nadagdagan pa ning bagong apat na mga profesional. Mauurag pa. Mga dekalidad pa na mga kandidato. Kaya naglalaon po ang timwa na buwa na posibleng sa primerong pagkakataon, landslide ang magiging resulta sa maabot na eleksyon. Landslide. Dahil po nailing niya to ang mga dekalidad niyang mga lanyada. Kan nagpail sindakan sa edang si Usi Kasulma. Sa pahinginot ni Atty. Fernando Disimbulan. Kompletos Ricados. Yaon si Vice Mayor Bilitario Hao. Mayong kalaban. Sana dahil naman bugtakan ng kalaban. Pero kung mapasala, baka malaganon pa ng kalaban. Mayo naman ang kalaban. Uy, ang mga municipal councilor na mga honorableng incumbent, Honorable Gerard Punon, abogado, di urag. Isus Maria Josep talaga. Yaon dyan si Honorable Maria Eleanor Oxiano Luzon. Mapagpadangat sa mga senior citizens, libre ang mga salming sa mata. Padangat ang mga senior citizens. Nakakatabang sa health. Yaon si Honorable Sani Prades, madunong, maurag na konsyal. Yaon si Orlando Pentecostes Jr. nakakatabang sa mga programa sa sports. Tauragon baga ni magbasketball. Daog lang siya ni Pading Dunhogo sa pasyutan. Yaon ang mga bagong kandidato para konsyal sa Nabuwa. Si SK Federation na President Franz Kevin Astebe. Suportado kan mga LGBT as in kan mga kahubinisan. Madunong na aki. Maurag magplatika. Yaon si Architect Alvin Alba Bilyen. Naan sa iyang mga innovation, design, concept sa paggiboning master plan sa Banwaan Kanabuha sa paagi kan pagtabang kan sa indang grupo ni Mayor Per. Mas lalong pauswagon. Pagayonon pakarahyon ang master plan kan Banwaan Kanabuha. Uragong ka talaga niya ako, Mayor, magpilit ng kandidato ay. Yaon si Dr. Roman Guaylin Ladaw Jr. Sarong doktor, by profession, makakatabang na maray. Kung paano sa panahon tang ining pandemic 19 na kita, naglalaban sa krisis sa salud, makakatabang na maray sarong doktor. Na mapakusog ang COVID cases management. Dawa nga ni tinan inining priority ni Mayor Simbulan pero makakatabang pa an sa iyang napiling doktor na maging kalinyada niya. Sila daw. Kung paano maging mas pang pakusugon ang healthcare system. Management system kan na buwa. Purjo si Porsanto niya ako. Kompletos Ricados. Landslide, sabi ka ba, ang pwedeng maging resulta. Lalo nang mayo pating kalaban si Luigi Villafuerte for governor. Di ba? Yaon pa si maestro, teacher, si Aldin Hunyo Gallarte. Tabang sa mga programa sa edukasyon. Kaya palakpakan ta niya ako, malupit kama niya ako, Mayor Persimbulan talaga. Kompletos Ricados, ang sa imong linyada. Nakapag-file na po kan sa edang si Usi Kasulma dyan sa Comelec na buha. Uy, barita ko sa buhi, nakapag-file naman ang grupo ni Ray Lacoste for mayor and si Juprid Balagot asin ang pag-iriban nindang
kandidato sa pagkakonsyal sa Banwaan Pukanbuhi. Garo kasud ba naman nakapag-file. Maurag man ang sa indang grupo. Dahil lang inurihan, ano? Sana maging areglado na ko na maayos na kamo dyan. Mayor Ray Lacoste sa ni Jofred Balagot. Sana maging totoo ang iribanan nindo. Sa totoo lang, para manggana kamong duwa. Takunda magiging marayan sa indong amistades, a relasyon sa politika. Baka magkaurula pa. Kaya dapat maging totoo na kamo mag-iribanan dyan. Magsinurportara na kamo. Ha? Lalo ka na, ha? Vice Mayor Jofred Balagot, tumabang ka sa grupo. Tumabang ka kay Mayor Ray. Kung gusto ninyong makamtan ang tunay na Victoria dyan sa Partikan Buhi, Camarines Sur. Please, magtarabangan kamo. Maging tunay ang sa indong pag-iribanan. Ibalik nindo ang pagiging tunay na mag-amigo, tunay na pagmalasakitan, asin tunay na pagsinuportaran. Ano po? Pakiulay talang ini po. Diyan sa may party man kan balatan, garo nakapagsunad naman kan sa indang COC ang grupo ni reeleksyonistang Bagasbas. Asinan sa iyang mga pag-iriba. Uy, condolence pa lang sa pamilya ni former former Mayor Jimmy Villarreal. Ang barita ko kay SM Kasubago, pigdadangog ko baga, nagtalikod na sa ibabaw kang kinaban, ka nakaaging Oktubre 2, kaya ang samoya pong pagpaabot man, nin pakikidumamay sa kamunduan kan sa indo pong pamilya. Ang samoyang pangadyon, condolences, rest and peace, kay former former Mayor Jimmy Villarreal, kan Balatan, Camarines Sur. Nagsirbing maray po ini. Maray man na servidor po ini. Nakatabang man po ini sa mga taga-Balatan sa pagpauswag sa mga bisinos po ninda dyan. So, ang barita ko, ang iriga, kompleto ng maray, ang linyada. Sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva, ang masunod na mayor, sabi kan mga nakakaulay ko, si Vice Mayor Rex Oliva, incumbent, nakakalamang. Panduwa, suportado siya kan mga dakulao na negosyante, leader kan Team 1 Iriga. Saka suportado siya ni Gob Migs, ang next congressman. Suportado siya kan magagom na Sal and Congresswoman Josal Portuno, maski sa gastusan. Suportado po siya. Lalong-lalo na, tama man kalaban si re-electionista Congressman El Revilla Fuerte. Diyos kong, pag ini magsuporta pati si Kong El Rey, sobra-sobra. Kaya, sasabi kan ibatang nakakaula na ang aspiranteng para alkalde, pambato kan Team 1 Iriga na si Rex Oliva, napakaswerte. Napakaswerte ngayon. Talaga ngayang napakaswerte niya. Grabe nag-usuporta sa iyang kandidatura. Ready na. An sa iyang grupo sa pag-planchar man kan sa indang COC sa Comelec Iriga. An sa iyang magiging running mate dyan, dawa aturog agko kipurog. Ay, ano man ta, dawa aturog agko kipurog. Sala. Joke lang yan gubmig sa imo ha. Dawa aturog, pwedeng gisungon, sangaran kapag service sa publiko. Honorable Edsel Dimewat for Vice Mayor. Kundi magabat-gabat, garo nektonik ang laban sa pagka-Vice Mayor. Tano? Ang makakalaban niya, saro man na kumbaga sa veterano na sa pagiging legislator. Nagserbi ng municipal planning officer. Top-notcher city councilor. Majority floor leader. Kan sangguniang panlunsod si Sani Maestrado. Kaya niya ako perting bakbakan sa pagka-vice-alkalde. Tapos sa mga konsyal, kompleto na po. Mga dekalidad man ang linyada po ni Vice Mayor Rex Oliva. Kaya po, kung in kaso pigbabalangibog sa ringkunada na si incumbent Mayor Madel malaban pagka-congressman Kigob Migs,
Villaferte, medyo ngayon nakakalamang na sa masunod na eleksyon si Rix na Oliva sa makakalaban. Kung si Isay man po ang makakalaban, iyan ang data pa pampu bistado as in data pa aram. Kung si Isay. Pero ang sabi lang kan mga political analyst, incumbent vice mayor ini, iba ang nakatukaw, nakakalamang yan. Sa katasi nakatukaw na mayor, plano ko no na maglaban, sumabat sa kandidatura ni Gov. Mix Villaferte para congressman sa Rinconada. O di ba? Maswerte nga si Rix na Oliva. Makakamtan ang pagbabago sa administrasyon kan syudad Iriga. Pero nga kung si Madel mag-re-elect for city mayor Giraray, medyo nga magandang laban din. Magandang laban dahil the same. Parehas hindi incumbent. Di ba? So, yan ang mga analysis po na nagkukuriyat sa syudad kan Iriga asinman sa Rinconada area. Diyan sa Baaw, nakapag-planchar naman kan sa endang certificate of candidacy ang grupo ni Mayor Jeff Vicenio. Oktubre 1, sindang pinakainat na kapag-planchar, ninulita nga ni, haloy naman sindang preparado sa laban. Asin nagmamawot, asin naglalaom. Si Mayor Jeff Vicenio, naliwat na makakamtan kan Timwan Baaw ang Victoria, ang landslide na kapangganaan sa masunod na eleksyon. Dahil nangyari na po ngayon ini, kanakaagi pang eleksyon. Na landslide po ang governor, pababa sa mga kandidatong konsyal, puro gana ang sendang Timwan Baaw, Timwan Kamsur. O di ba? Dahil pinili niya man sa mga dekalidad, asin mauurag na mga kandidato. Sabi nga kay ni Mayor Jeep, tabako man ini yung pakimi-kimi pag nagtataram baga si Mayor Jeep. Kung gusto niyang itaram, itinataram niya. Ini nga yung pinili kong mga kandidato niyan, incumbent sa mga bago, mga nakapagserbi na ni, mga dekalidad, asin mauurag na mga kandidato. Kaya landslide na naman yan sa Partikan Baaw. Pero sa totoo lang mga tugang, si Vice Mayor Jose Ling Malasarte maray. Kaya lang po, dahil sa politika, nagkasuwayan sinda ni Mayor Jeep. Tano? Kaibanan niya si Mayor Jeep si Vice Mayor sa si Mayor Jeep, magkaibanan sinda sa pagsakripisyo na makamtan ang landslide na kapangganan last election. Pero dahil po sa mga borbotsurno, garo baga nagkaiwal lagod ang dua, asin iyo ang masabatan sa kargong mayor dyan sa Baaw. Pero sa totoo lang, ang sinusuportaran ni Vice Mayor for Governor, Luigi Villaferte. Tama man kalaban maman sindang maraot na tinapay, di ba? O sa pagka-congressman. Kung mayong kalaban si Gov. Mix, pagmati ko, Gov. Mix pa ni. O di ba? Kaya sinda sa rorosa naman, kundi dahil po sa politika, minsan tarampuhan, dahil na naariglo, asin bad mayo na nagpaariglo sa duwa, kaya po malaban sinda sa kargong mayor dyan sa Baaw, Camarines Sur. Pero nailing nindo po, kung gurano kabait, napakabait na tao ni Jose Ling Malasarte, dahil niya pinipersonal ang laban ninda. Ang gabos na mga kagustuhan, pakiulay ni Mayor Jeep Vicenio sa Sangguniang Bayan, na magpasar nin mga resolusyon, ordinansa, na pakinabang sa mga constituencies ninda. Diyos ko po, dahil lamang kinontra ni Vice Mayor Jose Ling Malasarte kaibanan ang bilog na membros kan Sangguniang Bayan kan Baaw. Di ba? Sana ko ta na dahin na sinda nagkalabang. Kundi, yao na po yan dyan. So, ang mga taga-Baaw, nagtutubod na parehas sinda maray. Parehas sinda nakatabang, lalo na sa COVID response. Lalo na sa mga project ko niya ni Mayor Jeep Vicenio man, napakagayon. May covered court, may evacuation center na mga dekalidad, may mga patinampo sinda dyan na pinagpapaayos, tabang sa mga eskwelahan, scholarship program. Diyos ko, para rin sinda po, sa totoo lang, dekalidad magservis sa publiko. Pero dahil po, sa kaipuan sa rosa ng mayor, sa Baaw, challenge man yan sa Endo. Kung sisay talaga ang sa Endo man na susuportaran. Pero aram ko dyan sa Baaw, klanis dyan
The more na dakol kang sa diring tao dyan, the more na may chance kang gumana. Kaya lang, an maorag kay Mayor Jeep ta, ang campaign manager niya, si Boss RP, Roger Pera, ay malupit. Maging campaign manager ini. Tanong, enot, garo ni si Kong Sal Portuno, garo ni si Kong Elry Villafuerte, mga bukang palad ini. Ikanya ko, Mayor Jeep, napakaswerte mo. Tano, Joey? Ang campaign manager mo, si Roger Pera. Ay niya ko, bako ning kuripot. Kaya maswerte ang linyada mo. Baad talaga nga niya ko, landslide na naman kamo sa Baaw. Tano? Baad magpabayli na naman sa lambang barangay. Si Boss RP, o mapabuno niya ko yan yung baka, urig, baka may kambing pa. Paugmahong kaya niya ako ang mga constituencies nindo sa Baaw. Araw kaya ugali ni RP, bukang palad niya ko ini. Sa kagusto niya, happy ang gabos. Dahil sa, minsan nasa handler, nasa campaign manager man talaga. O isipon nindo si Gubmix. Kung sumabat sa iya mananggad si Madel for congressman sa Rinconada, Diyos ko po, ay grabe ini. Happy ka ng mga, pati botante happy, pati kandidato sa Rinconada, kan, timuan ni, iriga timuan na Rinconada ay sobrang happy, tano. Magin ang mga botante. Aram po nindo kung tano. O yan na, ang sekreto. Ibulgar ko na ni. Pero binulgar naman ni Kong Sal. Inako niya na maging campaign manager siya ni Gubmix Villafuerte for congressman sa Rinconada. Pag Sal Portuno ang maging campaign manager, Diyos ko po, mayong uuwing luwaan. Tam problema ni Kong Sal, paggastos. Paggastos, totoo yan. Sa kata si Kong Elry Villafuerte, maaman kalaban, nagtaraman si Kong Elry, nagtaraman. Dahil mapapalaban si Gubmix sa Rinconada for congressman. Ako rin, magiging campaign manager niya. Dalawa na kami ni Kong Sal. Suba-subaho na nindo yung mga tugang. Suba-subaho na nindo yung laban na yan. Ugma, simpre. An may pambato for governor ng mga kandidato. Sabi ko na nga ni, pati mga kandidato digdi magpuon mayor, vice mayor, mga councilor sa Team 1 Rinconada. Sobrang happy ang mga ini. Magin ang mga botante talig di sigurado ni. Kaya ang pamibi nga ni kaniba lumaban lugod niya si Madel. Tangarig happy man niya ang mga kandidato. Kan Team 1 sa Rinconada, pati ang mga botante. Kaya sige ang pamiri, iba niya akong klaseng pangaji nindo niya. Sige pangaradyo na, lumaban ka ngayon Madel for congressman. Lumaban ka para maging happy ang mga kandidato sa Team 1 Rinconada sa kaan mga botante. Anong daw man niya ako ng mga ibatang mga kababayan tan pangadyo ni Baman? Okay, yan po mga tugang. Gusto ko lang ipadangog sa endo ang naging mensahe ni Gubmix Villafuerte, last term Governor Mix Villafuerte, sa formalmente niyang pag-anunsyar kan sa iya pong deklarasyon ng mga kandidatong congressman sa Rinconada. Kaibanan na po ang pasasalamat. Asin pahayag kan sa iyang mga programa, plano na gusto niyang hamanon sa Rinconada pag siya na po ang natabangan ta. Tinantaning dakulang mandato for congressman para representante kan ilamang distrito kan probinsya duman sa Kamara Baha. Uya po, ipapadangog ko bago kita maghanap buhay. Paring tsa, uya na si Gubmix Villafuerte. Diyos marinada po kaninyo ngamin, mga ngud ko sa Rinconada, namumuya po akong magbarita kaninyo, kakana kong pagdalagan bilang congressman sa the 5th District of the Province of Camarines Sur. Sa loob po sa 9 na taon ko bilang gobernador, naging arani po sa puso ko ang Rinconada. Dakol po akong mga naging amigo o amiga, nasanguan, baga ng mga kapamilya ko na. Sa 10 na taon, dakol na po kitang pinagiribanan. Sa karayan man o kasakitan, may bagyo, may baha, pirmi kitang nagtitinabangan. Sa lambang piyesta, birthdayan o kasal, dakulong honra ko na po na pirmi ninyong maimbitaran. Lalong-lalo na pag ako po kinukukupan ninyo bilang Ninong Migs. Alagad, orog sa ngamin na nagtatak sa isip sa good puso ko, kamatura na sa Rinconada, pag ika nagtabang, siguradong susulugon man ika. Nabayad ko po adi sa 3 beses na pagdalagan ko bilang gobernador. Lalong-lalo na po ku 2019 elections.
Rinconada talagang nagsurug ka nako. Kaya inaasiguro ko po kamo, dili ko man kamo pababayaan. Padagos po akong maigot para kaninyo, sagkod para kanato sa distrito. Primero po sa mga gigibong ko sa Kongreso, kintatabangan po ninyo, inguwaon na mapondoan sagkod maputnan adtong 46 billion pesos World Bank study para sa wakas masolusyonan ang pagbabaha sa distrito. Kay ponta po, pondo galin sa nasyonal, 46 billion, kaya dapat representante na nakikipaglaban. Inaasigurar ko, gigibong ko ang ngamin para ma-realisar, as in most importantly, mapunan ading proyektong adi. Sa di man po syudad ka iriga, pigmamawat ko, sagkod iigutan ko na magkaag ko modernong ospital. Ako po nga ni namumundo ta solamenteng iriga a syudad na uda public hospital sa di enterong Kabikulan. Kinakaya ta pong magkaag ko nin Camarines Sur Medical Center sa Banasi, kayang-kaya tamampuan, nagibuhon sa di payabatang syudad na iriga. Sanguan, kay puha nagibuhon tang prioridad programa sa salud. Dapat na andam, sagkod preparado kita sa mga pwede pang umabot na mga virus. Sigurado po ako na kinag ko pandemya, takot ang mga tao na mag-aling-aling daw gaon pa man kagayon usad na amusement park. Kaipuhan ta pong itama akan natong mga prioridad. Saan man po nabwa? Dalang ko po posibilidad na maging syudad naman po ang Banwaan. Usad po anabwa sa mga pinakanaunang banwaan sa di ka natong nasyon. Share tong marurugangan budget ka nabwa maging barangay halls pag naging syudad banwaan nira. Arogang na budget, siguradong mig resulta sa mas dakol na programa, sagkod proyekto ni Mayor, sagkod ni Kapitan sa barangay hall. Ang mindset ko sadi, kin gusto may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So yan po, we will explore the possibility of the cityhood of Nabwa, Camarines Sur. Saan man po buhi mga ngod ko, giboon tapuan na sentro ka renewable energy sa di probinsya. Basado sa mga pag-adal, research, lakadakol pong energy sources sa buhi na pwede tang i-develop para magkaago kita mas baratong kuryente para sa ngamin. Hydro, biomass na ginigibot sa Kalabang-Ganguan, solar and wind, very feasible in buhi, Camarines Sur. Sa baaw man po, iingawaan ko na mother campus ka planetang Rinconada State University, suyan po baaw. Kinagin matrayumfo BCC o Baaw Community College sa lindong kakanakong administrasyon bilang gov, share to po ako na mas magiging magayang pang eskwelanan pag mapondohan na galin sa nasyonal. Sinasabi ko kaninyo, mga ngud ko, nakita sana, pwedeng magingawa na ma-realisar ang planong Rinconada State University. Takita, udaman po kitang sa diring eskwelahan na pwedeng makompetensya, sagkod maapektuhan kausad na State University. Sa di man po bula, isita po ngamin na legacy project ko po sa Camarines Sur Medical Center. Nagamit, asin padagos na pigagamit. Ngayon na ako kita COVID-19 pandemic. Sa kamaturan, talagang plano kan gibohon na tertiary hospital. Kaya pag ako, sa ito na kamera, sa tabang po ninyo, magibo pa po ako sa mga paagi para mas mapagayon ang nasambit na hospital. Afuera kan, plano ko man po na bula, maging agri-hub. Plano ko po, Department of Agriculture, magkaag ko major rice processing center sa Bula. Langre po kalokasyon kabula para kabagay naan. Sigurado po ako, dakol na mga paratanom amig benepisyo sa good matatabangan ta pag natapuan. Bato, balatan, syempre dili ta pwedeng malingawan. Magayon po pangatulugan ko kada rawang banwaanan pag-abot sa turismo. Sanguan, padagos po pigpatrabaho Pasakaw Balatan Coastal Highway. Galin po sa Barangay Odigon Pasakaw, 38 kilometers diretso sa Barangay Kamangahan, Balatan. Gusto ko po na ipadagos at tinampo para tangani makabot sa Barangay Duran, Kugit, mas mapahiwas o tinampo. Diretso po sa Triple P sa Bato, papaiwason ta po at tinampo, asin papaantuson ta po sa Tupantaw Albay. Trabaho, turismo, oportunidad, ang po mga maabot pag narealisar po patinampuan. Kinipabiso ta po sa enterong kinaban, CWC sa Pili, Gota Village sa Karamuan, kayang-kaya gibuhon sa Rinconada District. Adi pong mga sinasabi ko nga
mga dadakulo pong proyekto. Kayo po ang pwede na mga pag-igutan sa maray para marealisar. Migtrabaho po ako sa BIO para sa pag-asenso ka ringkonada. Malinaw mga ngod, asin kag igin ko, akan akong vision para sa distrito. Afuera kakan akong vision, laomon po ninyo kaibakan na aksyon. Pagpilita po sa congressman, diri po pwede ibase ta sana sa kinsisay na uban ng sa diring kunada. At dapat pong silingan mga ngud ko, kinsisay mas makakatabang ka na to sa diring kunada. Kinsisay ako na napatunayan na malinig sa good maganting na track record. Lampas sa 300 congressman sa enterong Pilipinas. Kaya akay puhan ta na representante, so irerespeto sa kod iirunggon, aruki kong LRV, kong LRAY, tanganing marealisar adi mga programa sa kod proyekto na pigmamauta. Mga ngod, mga kag-igin ko, sadi na po kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, migs Villafuerte sa Ringconada. Diyos mabalis po kaninyong amin. Mga tugang si Governor Migs Villafuerte, masunod na congressman sa Ringconada area. An oras na yan, Tonsen Don ni Mr. Sa totoo lang mga tugang, daog pa ako ni Gov Migs Villafuerte. Kan masunod tang congressman sa Ringconada magsarita sa taga Ringconada. Di ba? Nadangog ta, fluent magtaga Ringconada si Gov Migs. Dahil payaba kita. Inadala niyang maray kung paano fluent kan sa tong mother tongue kan sa to yung vernacular na tataramon sa Ringconada. Napakahusay talaga, napaka-talented na governor. Kaya palayogan ko tulos ng advance congratulations. Good luck and God bless you more. And stay safe and healthy. Advance happy birthday kay mama niya, kay Ma'am Lara Villafuerte. Na agom ni Kong Elre Villafuerte, ma-advance greetings na kita ng birthday ta sa Picha City. Barita ko, masilibrar ng kumpleanyo si Ma'am Lara Villafuerte. Happy birthday po. May you have many more birthdays to come. Mali sa RPN family. Uy, tibaad mag-file na kayan ng COC, si Luigi Villafuerte for Governor, and si Congressman Elre Villafuerte mag-file lamang kan COC for re-election sa 2nd District. And si Gov Migs Villafuerte ma-file lamang gayud kayan for Congressman sa Ringconada area. Permanent sa Comelec Province ma-file. Or baad magtiripon ng mga Team 1 Kamsur sa Capitol kayan sa Picha City kan bulan na presente. Mahanap buhay lang po muna kami. Bago yan, ilaw ko daw unaan mga greetings taman. Si Hermanang Monica Perique, also watching from Limassol. Thank you to si Hermanang Maureen Medroso, nag-watching man. Si Hermanang Marua Yasero of Japan, also watching. Si Miss Imelda Tumon. Si Pamangkin Tel Mendoza sa iyang online sa business. Si Gina Cisno Ablon. Si Jimmy Guanzon ang sa itong pag-iriba. Si Charlie Binaobra naka-watching mo niyan. Sa mga gabos na nakatutok sa RPN saka nag-watching. Regards po sa indo, sabi ni Hermanang Monica. And mabuhay ka po, Gov Migs Villafuerte. God bless po sa imo. Mga paabot na mga mensahe sa imo, Gov, kan sa tuwing mga nagwa-watching mo niyan. And si Sepa ining mga nagwa-watching digdiyo. Lingon ko daw. Kung si Sepa ini yung mga nagwa-watching sa tuyang programa, kadakul-dakul ano. Kung di ko pa masaro-saro nita, ilalaog tango na po sa tuyang mga hanap buhay. Paring Cha, ilaog ta na tabi po ang mga hanap buhay ta. Go ahead, paring Cha. Umayos na kita. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. An oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol,
Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ako po si Jennifer A. de la Peña, Bised English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Mga tugang, balik kita sa ito pong programa. Sabi ni Hermanang Monica, panalo na yan si Gobmigs Villaperte.
advance congratulations. Napakaganda ng mga programa. Sharing man po, sa naging activities man ni Teacher Josal Portono, Congresswoman Josal Portono sa Rinconada, na aning ipadagos po daan suporta sa mga bayanita na inapod tinawanan nin pakonsuelo ni kong Congresswoman Josal Portono kan ikalimang distrito ang mga para tukdo. Sa banwaan po ni Nabo Camarines Sur kasabay kan selebrasyon ngunya na bulan na World Teachers Month ang mga agom na Fortune ang nagbariwas Portono ang nagbariwas nin maabot sa 60,000 na kantidad nin raffle prizes kasabay kan pagtao po nin honra sa outstanding teachers of Nabua na itinulod ni Konsyal Joel Beredico. Sharing man po, gusto kong basahon ini man na pigpost kansarong supporter ni Vice Mayor Rex Oliva kan siyudad kan Iriga. Sabi digdi, sabi po sa usad na maximum sa law or sabi po sa usad na maxim sa law, public office is a public trust. Grabe ang sa iyang dedikasyon sa pagserbi sa namamanawaan. Naging barangay kagawad, ag kapitan, buko sa ng simpleng tao kundi. Naging ABC president, ag ex-officio member kan sangguni ang panglunsod kan Iriga. Nagi po siyang board member, iya kadakol pinanday pig padrinohan ng mga lokal na mga legislasyon. Asin ngawan po, iyo a Vice Mayor kan siyudad kan Iriga ag presiding officer kan sangguniang panlunsod. Kaya ngawan maglalaom ang mga taga-siyudad nin Iriga nin bagong muka na mamamayo kan siyudad kan Iriga. Iyo po ang kanamong Mayor udang iba kundi si Honorable Wilfredo Rex Oliva. Sana kayo rin. Nag-post baga kani si Stephen Joshua Yantero Serios. Ano po? Kadakol ang nag-likes, kadakol man ang nag-hearts, kadakol ang namuya. Gusto ko man pong ipaabot asin ipadangog sa satoyang mga parantabay. Ang pakikipag-ulay kan Radyo Ronda ki Mayor Fernando Simbulan, attorney po baga ni si Mayor, kaya nagayo ng pagpara-interviewon ta palibasa abogado, magayon siyang interviewon sa radyo, kaya in-interview mi siya. Gusto kong ipadangog po sa indo ang naging intervistata pag-file ninda ng COC Kasudma dyan sa Comelec Nabua. Oya po si Mayor Per Simbulan. Aga mga tuga nga mga kaulita si Mayor Persimbulan ka Nabua Camarines Sur. Ninuli po ta kasudma na ang bilog na Team 1 Nabua na kapag sumiter na kan sa indang certificate of candidacy sa opisina kan Comelec. And maaputa lamang ki Mayor, enot kung ano ang mensahe niya sa mga constituencies niya sa Nabua. Matapos na ang grupo ninda kompleto, nakapag-file na kan sa indang certificate of candidacy. Asin ano ta ang napili nindang pizza 3 kan bulan na Oktubre. Mayor Marinaga po. Well, good morning sa kabus na nag-inanyo. Ngunyan pong aldaw din Domingo, petsa 3 kan bulan na Oktubre, taon 2021, and Team 1 Nabua, sa panginginot ko po, nag-file na kan sa muyang certificate of candidacy pagkatapos po kan ginibong pamisa hindi sa munisipyo. Sa kaputan, kung tano tanapili mi ang pizza 3, una, hindi po ikinonsulta mi, lalo na po ako sa mga punso expert. Ang sabi, mas maswerte ining aldaw na ini. Ining pizza 3 po? Apuera kan petsa ang aldaw na Domingo.
sa Rupayan. Ngunyan, nag-meeting kami kan sa kuyang grupo, sinunbay ko sa enda, petsa, gabusman, uyon, kaya kasi bago, patatapos pa lang, kalmesa, patatapos pa lang kang filing. Nasa mo yung certificate of candidacy. So, siguro, sabihin ko na, ready na. Kami, although, bago nga yung pag-file talagang nagprepara naman talaga kami. Na-consult minaan sa muyang mga leader, sa mga barangay officials, sa ibang na-imbitaran mo kasi bago, mga kapitanes, SK officials, mga mayroong kasang pamilya, limitaran mi po sa mong pag-imbitar. Kaya gusto mi, magkuyog kami kan pinautob kan AITF, hindi pong manunungod sa social gathering na dapat limitado siya na, mga 30% siya na. Rate of occupancy kan sa mga lugar, hindi po sa covered court, nasa diri kan local government. Kaya nagutog kita kan mga protocols pong yan. Opo. Mayor, kada ko nagahapot, gusto man mabisto sa imong kompletong linyada at may mga pag-iriba ka manggirari na incumbent councilors and may mga baguang ka po. Sa irisay po, tabi ni Mayor, Team 1 na buwan mo niya. Ayun po, ako po, giraray ma-seek for re-election as Mayor of Nabua. Ang kaibanan ko as Vice Mayor, si incumbent Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, nag-file naman po kaibanan ko sa bago. Iwa po kaming 8 para kagawad, 4 po dyan, incumbente, 4 man, baguan. Ang 4 na incumbente officials or councilors, hindi po mga minasunod. Number 1, si Kagawad Attorney Gerald Punon, si Kagawad Dondon Pentecostes, si Kagawad Shani Prades, si Kagawad Manol, Doktora Manol Oxiano Luzon. Igwa pong 4 na baguhan sa Rodian, si Coco Astivi, ang incumbent SK Federation President. Kedua, si Architect Alvin Bilien. And then, katulo, si Alden Galyarte. And then, 4 na baguhan, yun po si Dr. Wailin Ladao Jr. So, bali po, 8 yan. 4 na baguhan, 4 na datiyan. So, 8 po yan, kumpleto po yan. Secretary Shani Prades, incumbent ba yan? Opo. Incumbent, nakuyan ko na. Yun na po. Okay. So, 8 po yan, kumpleto. Ini pong Team 1 na buwa. Ang nag-file ko nan, naldaw. So, both sabihin, Mayor, kumpleto man ang sendang pwedeng i-representar sa imo pong lambang sektor, kanabwa. Dahil may doktor, may teacher, may architect, and may engineer, asin kung ano pang ibang... Kompletos regados talaga. Regados po. Kaya, pag ini mga senior, sa tabang kasi mga kaiman, talaga man talagang qualified. Siyempre siguro kung tatabangan, mag-gara na po yun. Pag abot kang panahon, na ayaw na sinda dyan, igual na kitang mga komitiba na pwede dindang kaptan bilang mga kagawad. Limbawa, si architect pwede yan sa infrastructure. Si doc pwede yan sa health. Si Sally dati na sa agriculture. Si Coco sa youth and development. Sa sport pwede yan si Dondon. Si Dr. Rahman, ang gusto kaya sa senior citizen. Ini ba? Saka sa market. In other words, gabos po ini. Sa education, si Alden. Dahil si Joel, maluwas na. Yan, sigurado ako. Ang maging chairman kang committee on education, si Alden Galyarte. Gabos po yan, si Doc sa health. Kaya, tama po ang obserbasyon na talagang kompletos recados. Kaya, dapat, hindi po mga nag-aspirar na yun, sa lado tawan ng pagkakataon na mag-survey, supportaran. Opo, kuling kaso po, Mayor, itaw sa endo ang Bulanos na suporta asin magkaigwan landslide. Mayor, alamin na working mayor, kadakol na magagayo na legacy, performance, accomplishment. Sa bagagad taliwat ni na mandato, ano po itong gusto mong pang ipadagos ng mga programa, proyekto na sa hiling mo para makumpleto ta na po sa imo pong mga pangarap para sa padagos na pag-asinso ka na buwa, para sa padagos na pag-abante, asin pag-abante ka na buwa? Well, ang karahayang kayakan
siya rong nagpuna, ma-re-elect sa pwesto, may continuity of program na sinasabi. So nakulan na po kita pinunan ng mga programa, mga proyekto, ay ba dyan, infrastruktura, ang ibaban ng infra. Gabo siya pinakikinabangan na sa mga infrastruktura, yan ang pagpapatinampo. Baka sa second term ko ngunyan, baka ubusong ko na yan, tapi ang porsyento naman siya nang natatanda. Sabi ko nga pagtapos na ang pagpakongkreto ka mga major roads, barangay roads, municipal roads, ang provincial road, bala naman sa provincial government na ginigibo maninda, ang obligasyon. O di naman ako sa mga sinasabing mga pathway. Sabi ko nga, nagtaram ako. Baka nga ako pati natadmindo. Pasiminto ko. Basta ko yan, mag-donate sila. Pati sa basog po, baga sabi mo, pati itong ate na basog. Papatinan po. Dakol pa po yan. Ito kita, flood-prone area. Pinabuha. Pinuna na ni Mayor, pakonstruyan ng mga evacuation center. Ako man, pagtukaw ko taon 2019, pinagpadagos ko po yan. Para makumpleto, pinadagos ko po yan. Importante, takita baga, sinimanwan na madakulan mga barangay. Ko yan, makusog ang uran, kusog ang bagyo, talagang nagbabaha. So therefore, kaya po ang linda na matawang ko sinda, in evacuation center. Ano pa, ang pinaka-importante pa po dyan, ay tungkol sa negosyo. Sa negosyo, pangbarayang negosyo, makusog ang ekonomiya, may trabaho, may income. Bukasin ng munisipyo, pati na mga kaimanuwata. Kaya pinapakusog po ang negosyo. Duman sa Santo Domingo in particular, dakol po ang mga public market na pinapakonstruerta duman. Apuera po yan, hindi siya sa itong poblasyon area. Pero ngunyan, duman ko talaga kinukonsider urugpang dakulan sa diri duman na daga kan local government dapat pakinabangan yan. Sabay-sabay po yan ang local government yung pagpapakonstruer tinahampak kita ni Go ni na heruma na public market kaya talagang makusog ang negosyo duman asin ang ekonomiya maging maraming epekto po yan ito mga constituente nakulong pa po na mga pilitan kibo ito nga ng integrated transport terminal Abulay pabakal kang kagsinir ay man pwede pero kaya ma-expropriate ito. Dahil kami mauntok na dahil po ito makuya. O perhaps ang 3 years para sa kukulang pa kaya maagad ako din. Another 3 years. O tangali po ultimately ma-realize ng local government ay sagot kayo itong kansa ito yung mga kay Manwa na pagkaigwa kita din integrated transport service. Dahil ko po untukan yan. Medyo nadidelay lang. Pero I'll do my best. Pero siguro, sana sa pandemic kita, tututukan mi, aside from this infrastructure project, ng laban ta sa COVID-19. Kaya, igwa kitang mga response, igwa kitang mga interventions na ginigibo, pero nga nikan talagang nagkagakunin, nag-allocate ako din pundo, pambakalin mga medisina, hagkod, sa vaccine. Although, masakit kaya sa pagbakalin vaccine, tripartite, dahil pwede madirekta ka sa manufacturer, you have to go through with the DOH. Kumbaga, dahil pwede magdirekta local government. Pero pag in kaso, available na yun sa market, wapo kita. Ready. Na pambakal kaya, apoy na po baga itong mga medisina na kung infected ka na igwa kitang panayuda. Pambakal ng medisina para sa mga infected ng COVID. Yan po importante. Saka yun yung mga PPEs na sinasabi. Iba po kita dyan. Mga face mask, mga vitamins, face shields, gabos po yan. Siya po talagang yung mga naka-quarantine, tinataan po yun mga food packs, siya po di ba pang mga ayuda. Talagang, maski ito duman sa bahay pag-asa, dakulo na po duman ng mga naka-quarantine, mini-maintain po ito, ang gastos po duman, talagang pirang taon na po yan, sobrang taon na, kami po ang nagpapakakanduman, pinusupply ang megabos, talagang pong ma-isolate na ito mga infected sa COVID bago po darawon duman sa ospital. Kung hospital paano na,
Kinakuha na-isolate mi po duman sa bahay pagkasya, kaduman sa sarupang building duman. Ito ginapod ning rehab center ni. Nangon yan, ginagamit mi as isolation center. Alas Tagalog. Mayor Sidon po. Mayor Antibo na po, nagkapag-file na sisay po ang susuportaran nindo sa Ladocan sa probinsya and sa distrito po. Ano ang Team 1 Kamsur, mga norin po ma-file daw sinda, Mayor? Well, siyempre kami ay susuportahin mi. Kandidato kan Team 1 Kamsur para gobernador mi si Luigi Villafuerte. Ikaw ang tulong bukalis po yan. Ma-representar kan Rinconada District. Si JP Fortuno, si Butcho Coiliba, at si Shai Noble. O siyempre para congressman, bintay kan gabos na taga Rinconada, lalong-lalo na kan mga taga Nabua, na ini pong susuportaran ta, maging congressman kan 5th district, may pong iba, ining incumbenteng governor ta, na si Mitch Villafuerte. Ato kang si Mayor Persin Bulan kan Nabua Camarinesor na kaulay po kan media kasudma sa sayang opisina matapos na makapag-file ang sendang grupo kan sendang certificate of candidacy dyan sa opisina kan Comelec Nabua. So bago ako magparam sa mga Facebook Live viewers mi, mga nakatutok sa radyo, mga late tuners, good morning, thank you so much. Yaon dyan si Rosita Rombaoneri, good morning from Davao City, also watching. Si Jimenez Prestado Bungkay Salva, also watching. And si Juliet Saliente Giorgio, also watching. Sabi niya, good morning po at sa lahat ng mga partidaryos ko dyan sa Balatan, Bula at sa Nabua. Sharing man si Bayaw, Erning Medroso, good morning po Sir Joey, watching po kami digdi sa Calabanga Municipal Police Station. Good morning na lang sa endo dyan, Bayaw, sa endong Chief of Police, sa endong Deputy Chief of Police, sa mga head, kanlambang division, department, sa gabos na personal and staff, kan PNP Municipal Police Station of Calabanga, Camarinesor, pagbati po sa ika-53 National Founding Anniversary kan Kapatirang Tao Gama P. Saludo sa gabos. Yan ang message ni Bayaw Erning Medroso kan PNP Calabanga. Salamat sa inyong pag-watching po dyan. Mabuhay po kamo gabos. More power and congratulations. Sharing man, Pretty Boy Villa Gomez also watching. Sabi niya, Jo, ano barita kabagyo sa politika sa Iriga? Amo na, review na lang. Ining namamati itang pag-oran-oran, dara ini kan bagyong lani, ano pare? Nayaon sa parte kan Mindanao. So, affected man karari kita sa Bicol Region, karo tapiyas ini kan Uran, na namamati sa may parte kan Mindanao, kaya kita nagkakaigwanin paminsan-minsan na pagbagunas nin pag-oran. So, politika, idol, na i-disseminate ko na kasubago, please review our Facebook page sa RPNDCKI. Patapos na po kaya ako sa oras. Kaya mapaaram na ako sa lado teknikal. Ansa ko yung partner digdi, si paring Charlie Binaobra. Patapos sa information, si Tony Matic Saison. Sa transmitter site, Joanner de Villa. Yaman man ang sa tuyang PSG duman si Rodel Cesar. Salamat kan sa inyo pagkantaba. Stand-by po kita sa masunod na programa. Sa transmitter site, Joanner de Villa. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions are those not necessarily reflects those of the management and staff of this station.